podbačaj. Naš sjedi. Pa će ovaj vraćati. Podbačaja, evo. DJ ispred njega. Dobro, dobro. Ajde stari, daj ga jebem, imaj. Sad oni deru. Gdje umore je fotbol? Evo i ga kući. Vidiš? Šta ovo što je? Aha, dok ih ne potopimo jedan dan. To je da znam, kako je dobro, Vidim ti. Aha, prošlo ga. Ne znam koji je koji. Ovako, ovaj zadnji ti je patrola. Ovi zadnji. A ova dva što ti... Na prvo, onaj prvo to pojačan i drugi. Drugi je... Patrola ti vraća ti je to. Topovnjača pa patrol. Kom da pa? Sad bi oni trebali popraviti to. Sad idemo u Jrči. A,